Bawipa kan Pathian, minung hmurka ruahnak thinlung hi a sualmi ih khat a si ruangah, Bawipa, keimah ih duhzawng, Satan ih duhzawng ka sim pang ding. Curuangah ka hmurka ka, ka thinlung ka ruahnak ka thluak tiangah Thlarau Thianghlim Pathian na vancungmi huham ka hnenah, Bawipa, na kut cak langin kan unau zai kan hlawm awk dingmi na Thuthang ṭha hi dik le fel zet le thutak zet ih Bawipa, Ca Thianghlim pialsan lo ih kan sim awk theinak dingah, maw Bawipa Pathian, na huham cahnak thawn in tlun pahin Thuthang ṭha kan sim dingmi pawl hmuahhmuah na hnenah ap in Khrih na hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Ih meeting le khawm, meeting hi um ṭheu sehla a ṭha nain sermon ka ngah ṭheu ding ih, ka lungawi ngaingai sermon ka ngah le ih, kum no bik ka si man saknak ka zo ih, tuihsun ih kan sim awk dingmi hi sual ih rahsuah. Ka aw tla ka thei lo, ka thei. Siangpahrang ngai kan ih sual ih rahsuah. Ka sim duhmi cu hitawk bulletin dung ih kan nganmi kha, sualnak ih hlawhman cu thihnak a si, ti kha a si ding ih, culo dang kha, ka ti bet lem lo ding. Sualnak. Sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si, timi kha kan rak thei zo. Nain tuih ka sim duhmi cu sual ih rahsuah ti kha Genesis ih sungta kha le kan dung ih ka sim zo vekin kha Thuphuan tla kan va thleng thotho ding ih, sualnak, sual timi hi a hramthok cu khuitawk in a thok ti asile Satan thinlung ihsin a thok. Satan ihsin a thok. Ih ka nau le pawl thawn Sunday school kan zir awknak khalah camibuai ka tuah ih kan sim aw rero nain minung ti cu cinken kha thu bang aw nawn kha tampi a um vekin kha kan thei a har zet. Asinain ka ruah vek si loin an rak thiam zet, ka zirhmi thiam lo cingte ih ka sim, ka zirhmi Baibal bungcang lawnglawng tam ngaingai kan siar rero cingcing nain a ngaingai thu kan suah awk tikah cun ṭha le fel zetin Pathian thu vekin kha in sim thei tikah hin thazaang hi ka ngah zet. Ih cu lawng hman si loin keimah khal in ṭhangsoter zet ti hi nau le ka zirh haimi par ihsin khal ka hmuhmi a si. Tulai kan zir awkmi hi Satan thu kha a si ih Satan ih a cangvaih dan, cun Satan ih hmin pawl ti vek kha kan rak sim aw ih cumi lak ihsin thazaang ka ngahmi kha lo hlawm bet ka duh. Evi le Adam camibuai kan tuah tikah hin nauhak lai khalah mitui Rom bung 6 cang 23, ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si. Sual ti hi kan suahthlak veten misual kan si ṭheh dik le sual ti ti le cu a dik kha kei tla ka pe ve ṭheu ih a si lo. Ziangruangah tile Ca Thianghlim kan siar ṭheu ringring bangin Saam nambat 50 ah kha ka nu ih pum sung ihsin misual ka si zo ti si. Nu ih pum sung ih kan sem vete ihsin misual kan si lo, kan si zo. Sual ih pai ciami kan si ruangah kan suah hnuah cu sual ih suak ciacia kha kan si. Curuangah zohman mi fel kan um lo ti cu kan thei zo. Cubangin Evi le Adam ih thu lamah kan rung kir ding ih, ziang ruangah Pathian in Eden hmuan ih thingkung ei ding a pek, asinain ei lo dingmi ei hlah uh timi le a pek fawn, ei uh ti le a ti fawn. Kan theih dingmi ahcun thulun nun an nei maw nei lo timi sawn kha kan fengnak dingah a si. Thungai lo, sual timi cu Pathian thu kan thlun lo le Pathian dan kan pahbal le Pathian dan kan thlun lo, Pathian thu kan ngai lo ruangah kha misual kan si. Ziang ruangah tile thingthei rah kha Satan in rulpi hmangin Evi a bum tikah Evi in thuphan a sim bet kan theih zo kha. Thingthei rah amah lawng a ei hman si lo, a tawk hman si loin an pa a pek bet lai. Siaca hmung tla cun tu ah Evi dam lai sehla a capo ah ka beng pukpi ding a ti. Amah ruangah a rak ti rero, anih capo ah capo hmang zet a si. Hmaisa bik cu Satan in rulpi hmangin Evi kha a bum. A bum tikah Evi in Adam kha a pek ve. Cumi kha kan zoh dingmi ah ka duh. Rulpi, Satan ih hmanmi rulpi, rulpi parah thuṭhennak a pekmi kha kan thei zo. Genesis bung 3 cang 14 ah rulpi cu ziangvek dinhmun tiang Pathian in dan a parah thuṭhennak a pek ti le bokvak ih vak ding, nunau in a lu sukbek ding ti a si. Cun a ei dingmi khalah leilung. Cule Satan hnen khalah thuṭhennak a pek lalami cu taw nei lo, a pit ti um lo, sung ih tlak vivo ding kha Pathian ih thuṭhennak a pekmi a si. Curuangah Satan hi tu hi a zaangfahnak caan a si vekin Satan hi ziangtin ka ram a kau ding, ziangtin Pathian ram a fiak ding timi kha a zaangfahnak caan sungah nasa takin zumtu kan nitin nunnak ah amah lam hoih ding le amah lam kir dingah in rak thlem rero. Tu khal hi kei hi kan dungah ka sim zo. A si lo zawng le keimai thinhengnak le keimai cinat lonak, rualpi par ih ka cinat lonak sim dingin ka kiangah hin Satan cu thlarau a si ih hmuh theih lomi a si vekin ka kiangah a um. Ka duh zawng ka sim pang ding tla hi ka phang zet. Curuangah a si, mi tampi ralring zet na cingin Satan ruangah, thlarau sia ruangah kanmah midung tisa duh zawng ih thu kan sim rero. Cumi kha a si. Curuangah nasa tak ih thlacam ih Satan do neh ta ih Pathian thu hi sim lo ahcun mah minung duh zawng hi a sim aw ṭheu. Kan nitin nunnak ah ralrin ding hi a ṭul zet. Cuihsin Evi hnenah Pathian in thuṭhennak a pek thotho. Mitui Satan par ih thuṭhennak a pekmi ah kha Genesis bung 3 cang 15. Cuihsin Evi hnen ih thuṭhennak a pekmi cu Genesis bung 3 cang 16. A sangsang tein a lang vivo. Bible siar ciamco sehla a rei ding ruangah kha Bible kan nei thluh pang ih kanmah tein kan siar leh ding. Nunau khal cu a nau natnak, a nau hrin natnak khal luar sinsin thih zik zawng ih tu kan thei zo kha tampi sim hman a ṭul lo. A hleice in fate nei zo pawl tla cun kan thei ding. Ka thi ngaingai ding maw ti hnu lawngah nau a suak. Pathian ih thuṭhennak, sual man, a rah suak. Asinain rulpi parah thuneihnak cu a pek ve ih Evi khan rulpi kha a lu suk vek ih neh theinak kha a pek ve. Cuvek ṭhiamṭhiam in rulpi in nunau kedil cuk ve thei ding kha thuneihnak a pek ve. Nunau ta lawng si lo in mipa tla cu in cuk thotho. Cuihsin mipa Adam parih thuṭhennak cu ziang a si? Dam sung, thih hlan sung hnaṭuan ding. Tu zoh sehla arsa set zungah hna kan ṭuan ti aw, thlanpawt vuivo, khuitawk hna kan ṭuan khalah har zet. Ka paih lo ti khalle thih hlan sung ṭuan ding. Ai, hnaṭuan ka paih nawn lo ti asile thih hnu thlan sung lawng, leilung sung lawng ih colh ding kha a si. Cuih hlan sung hmuahhmuah cu ṭuan ding. Mah leiram, leilung ih a suakmi lawng ei ding. Pathian ih thuṭhennak, Pathian thu ngai lo le Pathian daan pahbal ih ruangah, a thu ngai lo ruangah, leitlun mi zate parah thuṭhennak, Rom bung 5 cang 12. Sersiammi parih par hmuahhmuah hnenih thuṭhennak, Genesis bung 3 cang 17, 18. Pathian ih thuṭhennak mi hmuahhmuah kan zaten. Mitui kan siarmi bangin Rom bung 6 cang 23, mi hmuahhmuah thi ding. Ka thi lo ding ti khalle thih ding. Thihnak in in hmabak cu, thihnak in in dawi. Curuangah sual ih a rah suah himi zat in tampi kan fiang zo, kan theih ciami khal a si zo. Ih cuvekin leitlun kan taksa, leitlun kan nun sung khalah siseh, sual ciami kan si nain kei cu hitin ka ti ṭheu ih, ruah tla ka ruat ṭheu ih, Adam hin teh mi a relsiat rero pei maw ka ti. Adam hin teh mi a va relsia rero ding ih, cun hi teh va to rero pei ih, a si lo lo teh va tuah rero pei maw ka rak ti. Adam ih sual ruangah mi hmuahhmuah kan sual, asinain Adam ih sual hmuahhmuah kha kan puh thluh. Kanmah in a rah kan rahter vivo betmi tla kha kan ruat lo cu. Curuangah thuphan ih pa cu Satan. Thuphan kan per asile mitu khalah nau le hnenah ka sim. Thuphan kan per a si ahcun rulpi le Evi, kan nu le kan pa. Thuphan kha, thuphan kan per a si ahcun kan nu le kan pa cu cumi an si, Satan. Curuangah nitin kan nunnak ah hin kan tuahmi hi tu ahcun Jesuh ruangah, Pathian ruangah, Pathian sunlawih thei dinhmun kan si. Asinain nitin nunnak ih Pathian ih duh lo, Pathian ih thu thianghlim bangin thlun dingmi, thlun lo dingmi, tuah dingmi, tuah lo dingmi, Baibal sungah tampi in simmi kha tuah lo ih kan um a si ahcun Satan duhzawng kan tuah rero, Pathian ram kan fateter vivo. Ralrin a ṭul zet. Thlarau thihnak, thlarau thihnak tla hi kan tong, kan tuar dingmi a si nain Fapa Jesuh ruangah thlarau nung ding le kumkhua nung dingin remruahmi kan si sal ti cu kan thei zo. Cuvekin sual, cuih sual in kan thlarau a siatsuahmi ziang si tile ka sim duhmi cu sual cun kan theihnak, Pathian thu tu khal hi kei tla ka ti aw ṭheu. Mizan ah Baibal bung 1, bung 1 cang 1 te kha baihat dingin ka siar lengmang ih ka baihat a thaizing ka hngilh. Kan theihnak tla in siatsuah, sual ih rahsuah, thlarau thihnak, kan theihnak tla in siatsuah. Kuat hnih Korin bung 4 cang 4 ah in sim. Theihnak, thudik, thutak thei thei lo dingin Satan in in dawnkam. Cu lawng si loin kan ruahnak, kan ruahnak khalah si thotho. Kuat khat Timote bung 4 cang 2 ah, in hua lotu khal siseh, in hua vekin kan ruat. Kan ruahnak, kan thinlung khalah siseh, a si lo zawng hlir, a sual zawng hlir kan ruat thluh. Kanmah tein kan um men khalle mi nih kan ken. Mi ṭhat lonak lawnglawng kan ruat, kan ruahnak tiang in siatsuah. Cu lawng si loin kan duhnak ta khalah um kha, ṭhat tuah duh khalle sualnak tuah deuhdeuh, ṭhat tum khal